Non kechari bom BJP a sorkar atum pen bharar dangpi kiduk kela arar atum ta mesen ahem dudun long nang jipu pen karbeng long arlu atok anwalong hemsu kimrang piponlo Sonsi Lumbajong Development Block aparlo Borjan constituency angkang EM Surjo rong parkapin khatpona tengpen rong thelu polling station pen rong templang polling station along government pen kipipon awas plus ahemso kikim bom along Borjan VDC chairman Sunaram Singh Narahin pen ko an tangloma lapen ke claim kedam chok ma chok chemapu kelangchari padodam Non kechari bom BJP a sorkar atum kiduk kelak arara phan adon tin mesen ahem dolong nangji pupen Assam CM lapen KAC CM Dr. Tuliram Ronghang kabor iduna tengpen Borjan constituency local MAC mate EM Surjo rongphar atum kabor ia tengpen Borjan constituency longta awas plus ahem so kimpon longlo Lasi bangso ahem so kikim kerangpon arona tengpen kepatangpon pa media phan sinilitum pini Saideng pon lupota VDC chairman Sunaram Singh Narpen Perangket hingno nang pachini dun. Ilitum macam honai, EM rong farsa nang pinkhat, Surjo rong farsa nang pinkhat tengpen pini, department lapen pini nili VDC, nili mena chairman pen chelok pini, members sum kadu kabe labangso awas plus ahem kikim ke chengen ustamel labangso ahem mukha, kuan an tang tema. Labangso in kuri dam nangji dam pelang dam nangji puit keceng hon iem sa rong farsa nang pinkhat tengpen pini. Amloki lapen rong pimplam labangso PS ini ki parlo kasua rong pen kado kabe rong troxiner kep ni tum pini labangso awas plus hem kuan tang tema pun itu in kuri lo kasi labangso hem mamokha kikim tangji dok dak sede lo konane ke ihumum ni bang ting di bom lo lapen ting dip delang tuman same pini fullwal lapen hawal kado kabe labangso PS ini long bangke pini ke claim et apeng lo tangte chot pon lo Bangso kilang charida mahur VDC chairman Sunaram Singnar Bapuram Rongpi Lunse Ronghang Lumbajong Development Block BLCC member Jiten Hanse Pendanglo Ongdung ke thekiding atum chetongdun Labangso BJP a government Dr. Tuliram Ronghang Karbianglong labangso CM lapen Assam Chief Minister lapen Central akai Narendra Modi litum kacing hon Prime Minister alang litum kasuk ke cipiduk alang litum ki matha labangso kiduk ke lagara depan adon tin poka hem dolong nangji poke matha tengsi pini litum Karbianglong sami pini Borjan labangso homosti CM Dr. Tuliram Ronghang lapen EM sar sujurong parlang tum cipiduk alang litum ke boria teng pensi pini labangso pini menang anarong mukha ke labangso awas plus hem long pon lo lapen ke tangji phansi chingchak tik dak lo News Report Karbianglong Live